Kadam damalitum. Karbi Film aputhak tame neli thanpon erlo. Karbi Film kupi koson pes kaching thurthe lapen aprang ahut ke koson. Karbi Film mesen dopik lo lapen actor actress itame ke thexer atum na keklang dopik lo. Bonta Penang an aflim mate lapan aflim keklang tame konat si ke dolab lo. Avideo mate pahino lablo. Kupi pot pavir det, kupi pot rim redet. Lahai aputhak pini labangso video long ke thanpon sene. Komat lo ladak adai ki dopo. Komat lo ke chok chiji. Mate lahai doan aflim kabonda pon tame just for the name check. Amen anong phanchot ma kabonda ki klempon. Lasi kupi konat si ki chok chi kili dam delo. Pini labangso video long full details ang ton che thanpon sene. Kupi pot pavir lap, kupi pot pang bolap. Tang te video le pang chingona. Aprang akai hujong si chilang dam lu prutangte mobile phone ave tangka kacholong phan seme sung pikhangjang lapen hasut ke YouTube ha ha seme chini ba avelo YouTube keklang la ke 2005 aningkan husi keklang la lapen India hudang ke 2008 aningka Bonta Karbi Film jong si paklang ji prutangte usuma kibi ki thipen chenglo sarpi sarpu tum anta chethor labangso Karbi Film kelang donji phan la anlo Karbi Film phan ningkang sam lapen non pu antame Karbi Film plutangte kelang ningkang sam break Itum Karbi Film pangrum FG plutangte lakhaun elo Bonta internet YouTube long koan aphai dolo 10% ni lom sido lapen ke labangso a video YouTube long kido like film producer lapen ke director tum like upload takali lapen ke a film a production latum like ke upload takali kumane unknown YouTuber latum si ke upload po lapuson saise lapen ke lahai a video ke upload tame Penang an apart bang ke avideo lapuson saise angbong apart bang avideo lapuson example first this bang ke dolo second this bang ke upload le that avideo lapuson lahai a video kipang bobidet jipan kachirim jipan ke production tumong se arpu dolo Bonta latumta rimre kopi pot Penang an Karbi Film in bolap virde athi Penang an Karbi Film lake tangka phansi claim chot on only one time show phan momo documentary lahai phangali chethanda monang uwe kimi production kanghon korhon jang reso of film Penang an Karbi aratum langlong lo apen ke part 2 stame klang edlo kunane arong ki paklang dam lapen galaxy holong ki paklang pen kelang don atum bangke aning ing sampo Bonta YouTube long pen kelang atum bangke aning ing sam silo lapen labangso video full movie kelang long le tum ta dopik lah YouTube long pen ke labangso korhon jang reso a film obe kimi production pen batai cap ing koi an upload le lapen ki delete thule copy apot copyrights a join ni lo itip hot upload po a save that copyrights dokok po delete to pet lapuson athi alang litum film editing ki save ahut pensi pachok chi alo copyrights ke do music ki pipena job non labangso copyrights ke evidence phanke halaso music bang alang litum change nang kokpo lapen labangso ke change thuji phanke hapu lam kaning je ha bangke ase abidat po mute check pongke lason thot si non alang lituma video same heno labdo labangso a video puthot alang litum kipa me thuji phanke original clips bang donam po shooting hot a video labangso korhon jang le so film lake 2019 aningkan hotsi kiklang apot si labangso original clips ke alang litum long avelo no labangso video lake heno erdo 2024 Karbi famous film Sarong the Tiger labangso a film tame Penang an Karbi aratum langlong lo lapen genihin pen tame langmesen athe labangso a film lake anti drugs anti mafia potsaise Bonta labangso a film jong si YouTube long van lo plotangte copyright strike copyright claim saise po labangso a film kipaklang ahut kilang dun atum an South Indian lapen ke Bollywood film kilang vel atum an bang ke chiniji lapen ke nepdun thekji ningke oi asin emotional asin ahut an bang ke ek villain lapen ek diwana tha lapen ghajini lapuson a film long a music a background music potsaise lapen ke action asin huro plotangte South Indian long a film a music lapuson saise lahai copy apot plotangte one time show phansi matha chora polo tangka aphan karbilam arjan kipache thang ang song kirung aphan dangkali film kipalang misenji aphan audience tum phan aning ka parong ji phan emotional ki piji phan lapen ke langmesen rating kelong misenji phansi alang litumbang background music bang ke Bollywood lason pa si en rong lo Bonta labangso film bang ke henolo kaprek a film jong si langdam lo plutangte director kaprek do kicheng pen kejut an film a story a director le kaprek lapen ki kicheteng ki palang misenji phan action a director le kaprek lapen ke film ki palang misenji a phan music director le kaprek lapuson laso asin hut kupi ko son a music si ki pinanji ma director tum angbong chingwa si music director tum bang bunai pipo Bonta Karbi a film
editor tumbang aning hang aling pipo palang meji Phan. Galaxy holong audience tum kelang tumbang ke langmesen po. Bonta mo aphi kachirim ji Phan ke hinolo. Ruve 2 labangso film Galaxy holong ke paklang ahut ke langme pik nimata nining dog pik. Athe background music ki piabang jume pik. Strength of 1,000 men labangso music pen. Bonta YouTube rong ki PG Phan ke lake hinolo pupen alang litum music bang change lo. Laso pen ajok Ruve 2 film long action ha bang ke ning oise boring hack anatudam ji. Lasi Karbi long music studio do texture music ki klema tum dopik. Hala tum Phan le background music ha bang ke pabunai lo pulutang te copyright ha bang ke matha nang ni lo. Karbi long industry puke kali sitame Karbi Film Society pudo. Bonta labangso Karbi Film Society jasmet amen goals and purpose bang kupit kosono ne maduda chinne klangkle. Alang tumsi Karbi Film ha an rim pipa me tapan quality mesen avideo ha long vet ke upload pot tapuson klangkle. Assamese film jong si langdam lo pulutang te kirim pa mesi ke ong. Rengoni TV tapan ke OTT platform long lahai long same alang tu film ke long la. Lasi Karbi Film ke paching thur ji Phan ke justimat production tumang RD people onang ji. Justimat ke film editing editor tumang. Galaxy holong palang mission ji Phan labang chot kali future ke lang long ji Phan siklam nang ji. Lasi KFS Karbi Film Society lapan ke production tumang ke justimat labang so film ke pang bobida ji Phan RD people onang la. Alang tumjong si rimri plotang te labang so video ke kivir lo avelo ingbola po. Athe SK production pen bhaiting ti alang film ke direct pon ke paklang pon dopik. Nikai asimbon pen chenglok tengni un e kahon mekri rahi lapan ke kaprek dopik lang. Bonta isita rimpa meme lapan ke YouTube long thaglong le. Lasi Karbi lun lam pachan nang puang bong pen lun bang ke chan lo. Bonta film bang ke pachan chelang pusini pudonji. Lasi production lapan ke director lapan ke anse Karbi Film Society tu mang RD people unang la. One time show itip ki paklang phancho kali momo phansi klemang ji. Tangte pinia video ke lapon si kangton polo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye. Kadom.